Lahori jana long ganja pen bangke thomatum polisari deng kaching nangpon. SI nitul saikia lapen alangli risang ho atum lapen bokajan 20 CBN CRPF atum chelangsi Lahori jana long special naka checking kepa dopon bomahut ihu mahem konglong werna bearing number AS01 MB4394 along kirika khuruk donahut 61.41 kg rakia hormu mate ganja longpon. Lapen motor kebek abang pupen pen bangke thomatuma phan nep ingnang ponlong. Kaching nang long check bangke thomatuma men Mohibur Rehman 30 years apomen MD Bhaitiali Jajori Morigaon sor MD Dildar Hassan 29 years apomen MD Tajamul Hassan Jajori Morigaon sor lapen Karlitang Abdul Salam Asopo Babul Sheikh Arta Plikep Arong Jajori Saru Masjid adung Morigaon sor pusi pangthekpon. Arunachal ahor ke pon ke chong hua bang phurai komsai kheri deng kaching nang ni phai inkore sirkep there chiklo borpathar police station ke parlo siloni jana long ke do inora bang phu aron repen Arunachal Pradesh ahor ke papar dona bang borpathar rai komsai kheri deng kaching nang Pinpur dame kedam tang there chikloni phai inkora pho arni borpathar naka checking along cement car thanga truck along pen aron re Arunachal Pradesh pen kewana hor ken abdun long pen joy puthor rai komsai khetum ri tarli pon bom ahut inut Abdesh Chaudhary 30 years son of Makhan Chaudhary Silonijan Nepali Bastia sorposi pangthekpon Ajir dinklui pen Dimapur anat aron re pen Arunachal Pradesh ahor bokajan dong ponput atrak ke ponchong hu Karbiang long pen kachir abdunatum do tahai po tengsi inut Abdesh Chaudhary phan hon the ponsi bangso beha long kachir abdunpu akoi PC Borpathar PS case number 17/23 U/S 120B /379/411 IPC R/W 53-1 A/63 Assam Axis Ek Arona Tengpen Pabonsi Ingnang Ponlo